АллахӀан бу хастам. Цхьаболу гӀайгӀанехь болчара олу: «Шу кхетар дац соьх, аша ла ца дугӀу соьга», – бохуш, мохь хьоькху цара. Ткъа и мохь ца хьоькхуш, веза ца веш, нахана арз ца деш, стигланийн, латтанийн Дела волчу АллахӀе ши куьг ахь хьалаайбина цуьнга дехча, бакъдолуш и ву-кх хьуна уллехь ахь дехначунна жоп луш. Нахана хьалха хьеста мел ло, сийсаза хир ву хьо, ткъа хьо АллахӀан хьалха хьасталахь, сийлалла хир ю хьуна, къинхетам тӀебуссур бу хьуна. АллахӀа кхаъ баьккхина вайна ша уллехь ву аьлла. Цо аьлла: «Сан лайно хьоьга соьх лаьцна хаттахь, бакъдолуш со цунна уллехь ву». Ткъа хӀунда до тӀаккха генарчуьнга арз? Хьуна уллехь волчу АллахӀан лай ма ву хьо. Дукхахболчу нехан хӀокху меттан кийрахь хорам хуьлу, дог эцна цуьнан, мохь хьакха лууш. Соьх цхьа а ца кхета, соьга ладугӀуш цхьа а вац аьлла хета цунна. Цундела ахь хилийта хьайн балхам, къайлаха дерг а, гучахь дерг а, дага чохь йолу ойланаш а цхьаьна гуш волчу АллахӀан дуьхьа. И АллахӀ ву иза, Ӏаьржачу буьйсанна дӀадоьдучу зинтиган ларзаш хезаш, дитта тӀера гӀа ца дужуш цунна хууш бен. Цундела хьайна уллехь волчу АллахӀе балха бе хьайн бала, и ву хьуна уллехь, ахь дехначунна жоп луш.